Zekhariah a lian 12. Mailam hunah Jerusalem a suahtak nading. Vanpi zalin leitung piangsak a mihingte tungah nuntakna a pia Topa in Israel mite tawh kisai-in thu gen a, lenggahzu bangin Jerusalem khuapi ka bawl ding a, a kima om minam dangte in a nek ciangin khamin a hoi ding uh hi. Jerusalem khuapi a umcih uh ciangin Judah gam khuapi dangte zong umcih ding uh hi. Tua hun hong tun ciangin suangtumpi gik mahmah bangin Jerusalem khuapi ka bawl ding a, likkhiat a sawm minam khat peuhpeuh in liamlawh ding hi. Leitung minam dang khempeuh kipawlin Jerusalem a sim ding uh hi. Tua ni ciangin a sakolte uh ka lausak ding a, a sakol tungtuangte uh ka haisak ding hi. Ahi zongin Judah mite ka kem ding a, a galte uh sakolte a mit ka tawsak ding hi. Tua ciangin Judah minamte in Jerusalem a teng mite vanglian Topa ahi amau Pasian hangin thahat uh hi, ci ding uh hi. Tua ciangin Judah minamte tulak kang le buhphual kang ka bangsak ding a, a kima om minam dangte khempeuh a susia ding uh hi. Ahi zongin Jerusalem mite a khuapi sungah lungmuangin a om hithiat ding uh hi. Tua ciangin Judah galkapte tungah gualzawhna ka pia masa ding a, David suan le khakte le Jerusalem khuamite minthanna pen Judah midangte minthanna sangin lianzaw tuan lo ding hi. Tua ni ciangin Topa in Jerusalem a a teng mite hu ding a, a gina lo pente nangawn David zahin thahat ding hi. David suan le khakte in Topa vantungmi le Pasian mahmah bangin amaute a makai ding uh hi. Jerusalem sim ding a hanciam minam khempeuh tua ni ciangin ka susia ding hi. David suan le khakte le Jerusalem khuamite tungah hehpihna lungsim le thungetna lungsim ka guan ding hi. Amaute in a sutlup uh mipa enin ta khat neihsun a sihsuah mite bangin kap ding uh a, tacil a khoisuahte bangin nakpi takin kapin thum ding uh hi. Tua hun laitakin Jerusalem khua sungah kapin thumna pen Megiddo zang lei-a Hadad Rimmon pasian sihna hangin kahna le thumna zah mahin nasia ding hi. Gam sung khempeuh ah a innkuankuanin dahin kap ding uh hi. David suan le khakte sung panin a innkuankuanin kapin a zite uh zong a tuam mahin kap ding uh hi. Nathan suan le khakte zong a innkuankuanin kapin a zite uh zong a tuam mahin kap ding uh hi. Levi suan le khakte le a zite, Shimei suan le khakte le a zite le beh dang khempeuhte zong a behbehin a zite uh tawh a tuam ciatin kapin a thum ding uh hi.